Turongoye ikomine ya Kirundo turimwo na ba musitanteri bagenzawe baje muri kino kivi rusange, ndongozi mu buzi mu bisata binyuranye ngaha mu ntara no mu makomine, ndongozi za Isilamu ngaha mu ntara ya Kirundo, bakristo bayisilamu mwese, bene gihugu, tugira amahoro, tugira amahoro, dusangwe amahoro, ubumwe, ubutungane n'iterambere mu gihugu cyacu Burundi. Nanje kuri uno munsi uri hejuru ubugira kandi ngarutse ngaha mu Kirundo mu ntumbero y'indongozi nkuru y'igihugu, nyenicubahiro umukuru w'igihugu cyacu Burundi, General Major Evariste Ndayishimiye. We yabonye yuko buri wa gatandatu indongozi nkuru mu gihugu zitegerezwa kuva i Bujumbura, kuva iyo ziri, zikaza kwifatanya n'abenegihugu mu gihugu cyacu Burundi. Ni kuri iyo ntumbero rero twaje ngaha mu Kirundo uno munsi, tuje kugira ngo tubarabe ibyo murimwo, turabe ko muri ku kivi. None rero si iby'imbeshere, intara ya Kirundo ni intara yo ku kivi. Twarabibonye aho twaza i Busoni, none turabibonye no ngaha mu Kirundo. Akabirya rero tubonye mu Kirundo ni ibi bikorwa byiza, ibikorwa by'Imana, ibikorwa byo kubaka iyi ngoro y'Imana, bikubakwa n'ishengero rya Isilamu, ariko amadini bose bakaza kwifatanya nabo, byerekana ubumwe budacika buri hagati y'abadasangiye amadini n'ikomera amajwi menshi. Iki gikorwa rero ni igikorwa gihambaye. Mbanje ubwa mbere gukeza ishengero rya Isilamu ngaha mu ntara ya Kirundo, kuko uko tubibona uno munsi siko byari mu mwaka uheze. Batubwiye yuko mu mwaka uheze mwahimbaje umunsi mukuru mwiciyemo kubiri. None rero uno munsi, kubera ubumwe, kubera urukundo, kubera shetani mwayigije inyuma, uno munsi mwaragiye hamwe murayoboka indongozi, none muriko murubakira iyi shengero izoba igeretse ubwa mbere kabiri, mu nyuma gatandatu. Mwikomera yandi maji. Ibi rero bishoboka kubera ngaha mu Kirundo hatekanye. Indongozi zanyu Buramatari n'abamufasha, mubandanye muja hamwe mu gucungera amahoro n'umutekano. Intara ya Kirundo ni novuga yuko ni irembo ry'igihugu n'umwugariro w'Uburundi. Murazi kuva na kera ko umwansi ateye igihugu kenshi intambara zabera ngaha mu Kirundo. Mwamye rero mugwanira umwami. Uno munsi rero ivy'ingwano vyaraheze, ubu turi mu ngwano y'iterambere, turi mu ngwano yo kubaka igihugu, turi mu ngwano yo kurwanya inzara. Ikindi munsi mumenya ngaha mu Kirundo, murazi ko muri kigega cy'igihugu mu Kirundo habuze umwimbu, igihugu cose kiragira ingorane. Twavutse batubwira ko ndetse n'uno munsi ibi biharage nibyo mu Kirundo, aya mashaka nayo mu Kirundo. None banyakirundo, ubu naco naciye hose nabonye n'umuceri ko muriko muratera. Ubu turi mu gihe c'ici, mugabo n'igihe nk'ikindi mubandanye mukora, kuko tudakoze ntitubaho. N'Imana ugiye kuyisenga ushonje, urumva hari aho usanga ivyumviro vyagiye, hari aho usanga ukwitunganya kwawe bidakunda. Nico gituma dukeje iri shengero rya Isilamu kuri iyi migambi y'iterambere barimwo, imigambi y'ukorora, imigambi y'uburimyi, imigambi y'amakoperative. Tugasaba ko n'ayandi madini n'ayandi mashengero yobafatira kw'akarorero. Ejo mugaheza kubaka uyu musigiti, muzoce mutandukira mwubake amashuri, mwubake amavuriro. Murazi ko Burundi kugira butere imbere n'abamisiyonari ba mbere baje barubaka urusago rw'Imana, bakarushigikiza ishuri, bakarushigikiza ivuriro, bakarushigikiza hopitali. Niryo terambere. Mubandanye rero mufatanye mu nda. Ikindi, ngaha mu Kirundo hari hahamaze igihe mutaronka akavura, mugabo umuntu ariko aratereza amaso turabona ko mwateye ibiti. Mubandanya hitasurira kubandanya mutera ibiti. Kugira uruzuba turutuze, ibi bihe bihindagurika nabi tubituze. Nimwatera igiti, muzaba muriko muratuma haboneka akayaga, muzaba muriko mukingira ibidukikije, muzaba muriko mutuma yamvurirwa. Ejo rero abarongoye intwaro, abajejwe uburimyi n'ubworozi, mube murategura amatuta y'imivyaro y'ibiti, cyane cyane ibiti vy'ivyamwa, kugira ngo ntihagire parcelle, kugira ngo ntihagire umuhana n'ibiburiburi aho buca dutangurira igihe c'imvura batazotera ibiti bivanye n'itongo bafise. Kandi no ndarabonye haragutse. Mubandanye rero mukorera hamwe, mubandanye mwumvikana nk'uko ndabibonye ngaha, mubandanye mugira ubumwe mu madini, mubandanye mugira ubumwe mu moko yose, mubandanye mugira n'ubumwe mu migambwe, kuko imigambwe yaje imbere y'uko Burundi bubaho. Tugiye kuja mu matora mu minsi ya vuba, ntihakagire abazogenda bagwanya abandi ngo nuko badasangiye umugambwe, kuko inyuma y'amatora ubuzima burabandanya. Murabizi, iki kintu kiduhanze ni ugukorera hamwe mu makoperative. Ntihakagire uwikumira rero, baje hamwe kugira ngo turwanye inzara, turwanye umwansi w'ubukene, mu gukora bya za mpanuro, mu gushyira mu ngiro za mpanuro duhabwa na leta. Ikindi, ngaha mu Kirundo mwirinde ibintazi, mwirinde abapfumu, mwirinde kuraguza, kuko nitwobangikanya Imana n'ibyo bintazi. Imana dufise ni imwe. Ibihe byo kuraguza byarataye igihe, byaragitaye igihe. N'igihe duheruka mu gikorane ngaha ivumbi, murazi ko byaturiwe n'abari babifise babisubije. Kandi noneho murabona ko icyaciye gituma byerekana ko Imana yaciye yiyerekana nk'Imana. Murabona ko atamvura mwasubiye kubura. Babavura ati bayi uno munsi imvura tuyihabwa n'Imana, imvura tuyihabwa n'uko dukingiye ibidukikije. Mubandanye mugamburukira indongozi rero, mugamburukire buramatari, mugamburukire musitanteri, kuko aba ni indongozi mwahawe n'Imana. Mubashigikize ibikorwa, nabo babagamburukire, nabo babubahe, nabo baravye ishinga nuko umwenegihugu wo mu Kirundo yaraye neza, amerewe neza. Birinde akarenganyo, birinde abo bazanamwo ibiturire, birinde ivy'amafraude. Banyakirundo muri ku mupaka, umwimbu mwaronse ngaha mu Kirundo ntimwave mwibaza ngo ni mwinshi, kuko mwosamara mukawusesagura, mukawucisha mu nzira udacamwo, burya ngaha mu Kirundo inzara yo kwinjira. Mubungabunga uwo mwimbu, ibyo mwimbuye mubifungure, ibindi mubibike mu bigega rusange, ibyacagutse mubijyane ku isoko mwikenure. Mugabo n'igihugu cyabahaye umwavu, n'igihugu kibaha agronome, n'igihugu kibashigikira, nacyo murumva ko mushoboye mutegereza gutanga itagisi, maze bya bikorwa by'iterambere, za nyubako z'amashuri, za nyubako z'amavuriro, gushyigikira abantu aho nikora byose, ba misanteri, buramatari bashobore kubishobora kubera ako gatagisi mwatanze. Mubandanye rero mubumbatiranye, mubandanye mukora, mubandanye mugamburuka, mubandanye mushyira hamwe inguvu mu ntumbero y'uko igihugu cyacu cobandanya gitera imbere nk'umuzinga. Murakoze, Imana ibahezagire.